Rebbi ɣur-i tagi asmi sɛiɣ 35 n ssna. Allah ibarek. Ɛla xaṭer ass-agi i d-tusiḍ akka ɣer ɣur-i, i tfilmiḍ akka. Aql-i 78 sna di leɛmer-iw, rni ḥusseɣ. La tiparasyon i sɛeddaɣ. Akked ddunit, atan ddunit-agi n dagi, tayeḍ di lǧal akka. Bniɣ, skreɣ-d arraw-iw. Skreɣ taɛerrit-nni mi tefra lgirra, i ɛettbeɣ aṭas. Qbel, lakin ad lgirra leɛtab n Fransa. D lefqaɛi, si terra lgirra d asawen, sɛiɣ dderya, sɛiɣ ddunit, ldiɣ ddunit d tameqqrant, ɛla xaṭer argaz-agi-nni iruḥ ar wedrar, yettwassen, seg nruḥ ar lɛaṣima, tabaɛen-aɣ-d akk leḥbab, ssnen-aɣ, ttruḥunen, nettmagar-d, lḥemdullah, ssmaḥ a kra yeččan seg ufus-iw, a kra yensan ar ɣur-i, a kra i d-mmugreɣ. Nɛawed lǧihad nniḍen di Lezzayer, mi neɛdel ddunit, nerbeḥ axxam n temẓi-nneɣ, di lweqt-agi lliɣ akkagi. Tura nekkini mmektiɣ-d yiwet lḥaǧa ad tt-id-ḥkuɣ ass-agi, yiwet kan. Asmi i yi-xedmen lɛesker trisiti ɛla ǧal n wergaz-agi-nni. Semḥ-iyi kan a xalti Mesɛdit, ma yeffeɣ yisem-im axaṭer argaz-im d amjahed, yak? Yeffeɣ yisem-iw, argaz-iw d amjahed. Deg lweqt-nni mmuten akk lmujahedin i yellan s waṭas di taddart-nneɣ. Gran-d xemsa medden deg udrar, wiyaḍ deg lḥebs, wiyaḍ mmuten. Asmi d-yebra wagi, ttextaren-t-id, nnan-as kečč ara yuɣalen d ccaf nniḍam deg umḍiq Muḥend At Ḥemmic, Ɛmaruc Muḥend i yellan d ccaf nniḍam di lweqt-nni. Mbeɛd asmi yebda wagi deg umḍiq-is, illa akin ad amusebbel yettawi, yettader, yettali ar wedrar, ar dagi s azaɣar, yettawi ar idiṭayen, yettawi idrimen, awi-d lekwaɣeḍ, awi, ẓer akken ixeddmen. Win umi semman amusebbel, kter win yeddmen lmaṭrayit iqubel-as aksi. Winna i t-iḥerqen ɣef umusebbel i t-yettnadi Fransa, kter win yelsan. Di lweqt-nni, yerna atan ad imusnawen ussnen, ẓran annect-agi amek i yettili di lweqt-nni. Asmi teffeɣ lbayɛa, teffeɣ lbayɛa, nnan-as atan Yidir Lḥusin i yuɣalen deg umḍiq n Ɛmaruc Muḥend. D netta i yuɣalen d ccaf nniḍam. Wara tebɛen, wara tebɛen, mkul ma ɛeddin ad s-blisin, ad t-ṭṭfen ara, ad s-blisin, ad t-ṭṭifen ara, ur yemmut ara. Nnan-as d tameṭṭut-is ara s-d-ad yegzem, ad wen-t-id-teṭṭef, ad d-yili aniga yednus, ur s-yettaken aɛwin, ar wuɣur d-yettas, ar wuɣur d-yettemṭasal. Kkren beyɛen-iyi, wigad yettbeyyiɛen ar Fransa. Ur d-nettader ara ismawen-nsen, ur ilaq ara. Kullec d sser. Lḥemdullah, ayen tin iɛettben nufa-t tura. Nemmuger-it-id. Yelha, ur nendim ara. Nḥemdeɣ Sidi Ṛebbi lɛazi, imi d-niweḍ, leɛtab-nneɣ iffeɣ ɣer tafat. Nesɛa-d dderya teɣra. Dderya i d-yekkren di listiqlal teɣra. Si kemmini ad d-taseḍ si zyag-nni tamecṭuḥant. A taqcict-agi, tajurnalist-agi, lḥemdullah Ṛebbi, nesɛa ijurnanen, nesɛa iṭebba, nesɛa ifremliyen, nesɛa tura lavyuwat, nesɛa lemwaber, nesɛa Lezzayer, kullec, lḥemdullah ya Ṛebbi, ad nɛetteb, ur ndimeɣ ara. Xedmen-iyi trisiti, ɛettben-iyi mliḥ. Asasen, lbunta n ddexxan ɣef yedmaren-iw. Anda-t wergaz-im ur s-yettawin amɛic? Anida yeggan? Ur yettemṭasal. Sani i yesnus? Qqar-as kan ur ẓriɣ ara. Deg wasmi yeffeɣ ɣer wedrar, nekkini di lweqt-nni, 13 n sna di leɛmer-iw. Meẓẓiyet. Nejwej meẓẓiyet, i tebda tura kan i nejwej, ɛamayen kan yeffeɣ ɣer wedrar. Nekkini ijmeɛ-iyi-d baba, aql-i deg uxxam baba, ur ẓriɣ la yemmut la yedder. Netta nekker-d ṣṣbeḥ, nufa-t-id ulac-it. Yella ikess lmal, mi yeǧǧa lmal-nni deg ufrag, iruḥ ar wedrar. Ɛla xaṭer terra-d ar ɣur-s Fransa ad tawi, Fransa ad tawi ad tessexdem. D aɛsekri ad iwet Izzayriyen. Hi tawerqet i s-d-fkan akken Fransa bac ad yesɛeddi lḥerb d Fransa, yewwi-tt ar wedrar, nnan-as qqim leḥlaǧ-ik. Ad txedmeḍ ɣef Lezzayer, mačči ad tewteḍ Lezzayer. Ini-as ula d nekkini ɣef wayen i d-usiɣ ar ɣur-wen. Seg wass-nni nekcem di tagrawla. Nezdeɣ di tudert, nezdeɣ di taddart n Yiɣil Ḥemmad. 12 lmujahidin iwaquren i yellan dinna s tlawin-nsen. Yeffeɣ yismawen-nneɣ. Ɛmaruc Muḥend-agi, ad t-yerḥem Rebbi, yerḥem akk win yemmuten yid-s, ccaf nniḍam n taddart iwaquren. Nekkni neffeɣ nekcem dinna waḥed aseggas-nneɣ, nettnawal i lmujahidin, nessirid iceṭṭiḍen. Tella yiwet tmeṭṭut ad tt-id-bdireɣ, ad tt-yerḥem Rebbi, tferreq-d awren deg yiḍ, ad d-teffeɣ ɣef yexxamen, snat snat teḥbulin i tmeṭṭut, snat snat teḥbulin i tmeṭṭut, kul yiwet ad d-teg snat teḥbulin, tusbit, ad tuɣal ad d-tban, ad d-tawi tacekkaft, ad tejmeɛ akk aɣrum-nni. Ad tawi ar rrif n Yiɣil Ḥemmad. Balak ma tella tin mazal-itt tɛac, ahat ad yi-d-tsel teɛqel-iyi-d. Nekkini d Messeɛd tameṭṭut n Lḥusin, Awaqur, Idir Lḥusin. Nezdeɣ, anida nezdeɣ di lweqt-nni, deg uxxam At Lehwari, Si Ɛisu Lehwari. Anida i d-yezdeɣ? Deg Yiɣil Ḥemmad, taddart n Yiɣil Ḥemmad. Mbeɛd kra n wussan, kra useggas akkenni, Ɛmaruc Muḥend agi yettwassen mliḥ. Mi ara d-asen yimjuhad ar rrifij, yeččur rrifij, ad yessetbeɛ yis kra, ad yini: "Yallah-nt aɣrum, yallah-nt ayen yellan, ad nsebb lqahwa, ad nerna aɣrum", ad sen-yessufeɣ ɣer lǧameɛ. Zdat lǧameɛ-agi Iɣil Ḥemmad, swaswa i d-yezga wexxam-agi i nezdeɣ akka. Ad asen-nleḥḥeq i wigad-nni izaden akken ɣef rrifij, ur asen-heggan ara lḥeqq-nsen. Ad asen-nefk ad ččen wigad ur d-nleḥḥeq ara mɛic di rrifij. Niɣ ama mi yewweḍ useggas, bdan zzenzen-aɣ ṣṣḥab yeznuzun deg Iɣil Ḥemmad. Nitni ssnen-ten. Kemmel a xalti Mesɛud. Nniɣ-am mi nezdeɣ akken deg Iɣil Ḥemmad, nban-d mliḥ dinna, lmujahidin iwaqquren di 12 yid-sen, kul yiwen s yisem-is. Ur sɛiɣ ara lweqt ad d-adreɣ akk isem-nsen. Aṭas i yellan, tilawin-nsen, nitni, ad ten-yerḥem Rebbi, mmuten akk. Wid d-yegran tura, yeggra-d umɣar-agi-nni-nneɣ, d ayagi d-yegran seg lweqt-nni ar tura. Nniɣ-am zzenzen-aɣ, nnan-as atni d lmujahidin, teččur taddart deg Iɣil Ḥemmad, d iwaqquren, 12 lmujahidin i izedɣen s lwacul-nsen. Iffeɣ lbayɛa ar mayu, qesden i usirkli ad aɣ-d-awin, neɣ ad aɣ-ssewwen dinna deg yexxamen-nni-nneɣ. Akka asmi i ɛeddan nreggel-d irkelli, nreggel-d ar Izewwaɣen, nreggel akka wakka taddart ar d-sirkli lɛesker, ad nuɣal ar taddart nniḍen. Akken ur ɣ-d-ttafen ara dinna ad aɣ-ɛeqlen. Neɣ ma anwi ɣ-d-izzenzen. Ass-nni nekker ur d-nerwil ara. Ass-nni d-usan akken i ɣ-d-qesden direct ar ɣur-nteɣ. Nekk akka talwest-iw, ad tt-ibda Rebbi s lxir, d tamazal-is 95 sna di leɛmer-is, tameṭṭut n ccahid, u nettat d tameṭṭut lɛali, aṭas i teqdec ɣef yimjuhad. Tenna-k ass-agi ur nregglemt ara a tiqcicin, qqimemt ad neqqim. Neqqim. Nekkini, snat yessi-s, tameṭṭut n winnat Muḥend Lmulud, ad t-yerḥem Rebbi, Seɛdiya Ḥma Waɛli, temmut aseggas-agi, ad tt-ig Rebbi n at lǧennet d ṛṛeḥma, yejɛel akk lmital-is. Ass-nni neqqim almi lḥal ad yali wass, Ɛmaruc Muḥend-nni, ṣebḥen-d ar taddart n At Yemyiten deg yiḍ. Yewweḍ-it-id lexbar, yenna-yas: "Aheyyak Ɛmaruc Muḥend, atan qesden-ken-id lɛesker. I lwacul-nwen anga yella?" Nniɣ-am ɛedda wergaz-nni d-yewwḍen akkenni ar taddart n At Yiliten. Llan igad yettbeyyiɛen ar Fransa, llan igad yettbeyyiɛen ar wedrar. Slan, nnan-as atan ad ruḥen ar tɛeddawin tilawin imujahidin iwaqquren seg Iɣil Ḥemmad. Yenna-yas, ihi tila, yernu lwacul-iw ass-agi ur tteffɣent ara si taddart. Ssura ten-id-awin. Ibernen ɣef yiwen n nnefs. Werɛad yeffeɣ-d ɣef 12 seg Iɣil Ḥemmad i d-ffɣen irkelli lmujahidin, ffɣen-d akk si taddart, slan ad d-ssirkli lɛesker. Ffɣen-d, uɣalen ibernen ɣef yiwen n nnefs, ɣef uɛellem lefjer, ɛad akka 2 sswayeɛ ad d lefjer, yernu yesqerrub di tewwurt. Ahyak yelli-s n Ɛla Ɛmer Kercin, tga lqar i uqerruy-im, d yelli-s n tmeṭṭut n gma-m, d yessi-m anga ma tella tabḍet. Kkemt ad trewlemt ass-agi, ur ttɣimimt ara. Xedmemt akken txedmemt ayen iɛeddan. Nekker nerfed iman-nteɣ, nbubb-d cwiṭ iceṭṭiḍen, nerna-d Mḥend, amecṭuḥ, nekki ṭṭfeɣ-d afus-iw n teqcict, nettat tbubb-d aqcic, Seɛdiya Ḥma Waɛli, Lwiza n Ɛwica, ad tt-yerḥem Rebbi, d tilawin akk lmujahidin imir-nni, di tlata yid-nteɣ tilawin lmujahidin, snat telmeẓyin, deg yessi-s Muḥend At Ḥemmic, d timecṭuḥin akka annect-im, nuder-d asif asif deg Iɣil Ḥemmad. Nuder-d, nufa-d lɛesker ameqqran-nni irkelli, igad yesɛan legrad-nni akk yettɣimin akken s tilifun s tilifun, sirklin asif. Qublen-aɣ-d ar wasif d akessar. Nnan-as ma yella wa d-irewlen iwsawen, swaswa nekkni aql-aɣ nuder-d si taddart n Iɣil Ḥemmad, ad neffeɣ s asif Iwaqquren. Lɛesker si mayu immuger-aɣ-n ar daxel n wasif-nni, s les jamecies, les parachutes, s lmitrayet, s leslaḥ ameqqran, ula d inat-nni akkagi, iwin-ten-in. Bac akkenni ad ḥellin imjuhad yudren s ufella i d-mmagren. Nuder-d nekkenti d arbaɛ. Akken i ten-id-nwala kan mebɛid, nezwer-d yiwen wergaz zdat-neɣ d asifi. Nenna-as: "Ruḥ ad neddu yid-k." Yewweḍ armi kra n wemḍiq, ɛni netta yuɛa-ten, nekkenti ur ten-nuɛi wara. Yenna: "Kemmlemt kan tikli, aql-iyi." Yuɣal ar deffir. Ziɣen netta yebɣa ara ad iger di nneɛnaɛ, ad ixleḍ gar-anteɣ, ur terra ara tmara. Nekkenti nedda-d kan kan 2 sswayeɛ, armi ɣ-d-yuɛa, armi d-yeḍher kulci s reqriq. Licarat n iblandi, lɛesker, d acu ara tuɛuḍ? Texdem akka tlewest-agi-inu. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. A tiqcicin, sɛumt lkuraj. A tiqcicin, sɛumt lkuraj. Kra nerwel ass-agi neṣbeḥ-d ɣur-sen. Kra nerwel ass-agi neṣbeḥ deg irebbawen-nsen. Kra nerwel neṣbeḥ deg irebbawen-nsen. Tura kent-id-sleɣ. Mlemt-iyi-d, slemt-iyi-d. Awal i d-nniɣ, kennemti kemmlemt-d kan am winna. Ad nini yiwen wawal, ayen i sen-d-nniɣ nekk ad d-izwiren, Ayen d-nniɣ inimt-t-id, ayen d-nniɣ inimt-t-id kennemti, yiwen wawal ara d-nini. Mmugaren-aɣ-d i sin imir-nni netteddu, netteddu ad nerr bla kan nerr d idis, ar yiwen uxxam kan di teẓgi i yella, zeɛma kan ad nerr iman-nteɣ s axxam-nni netteddu. Ya yessi Faṭma ɛeggḍent. Ya yessi, ya yessi, ya Faṭma, nuɣal neḥwi-d nember-d armi d ɣur-sen. Netteddu, rruḥ-nteɣ ulac-it. Tikli netteddu, acrat leɛraḍ, rruḥ-nneɣ ulac-it. Nekkini ziɣ nehla tewwaḍ n zzalami deg iciwi n ṣṣbeḥ. Akken d-niweḍ, yenna-k ansi d-kkan, zbal telbes-nni tameqqrant, tesɛa leɛqel, tessen ad tehder. Nni-as nekk si taddart n Teksiɣiden, semma ara heggiɣ i lḥemmam. Xaṭer ẓriɣ, ur ẓriɣ ara nekkni qesden, bṣeḥ nitni ẓran. Mais safi sila wi lmujahidin ad irewlen. Yenna-yas si taddart n Teksiɣiden i d-nekker, sani teddem? Yenna-yas ar Si Lḥasen ad ndawi. Ah, oui, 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 oui. Imala tous, tous, ḥaca Iṛumiyen, ulac Igumiyen, ur d-nufi ara Igumiyen ara ɣ-iɛeqlen Igumiyen, ɛla xaṭer yani d ixeddaɛen. Ulac atmaten-nsen. Ihi, mi d-niweḍ yeqqar nefsi tagurt. Nefsi aggus, nejla, xma kan ɣali tewwat n zzalami, tedduqqseɣ-d yif-d leɛmer-iw s igenni. Dduqqseɣ-d ziɣ di ddunit i lliɣ. Lliɣ ziɣ nemmut. Ziɣ nemmut. Almi qqaren ha bu teddemt a Si Lḥasen. Ali, ali, akamyun, ali, ali. Ṭṭlew, akamyun, akamyun, sali-tent, sali-tent. Ihedder yiwen usifil yessawel-as, ini-as rbeḥ tfehmi d acu teqqar tlawin-agi. N At Ɛli Welḥaǧ-agi yesɛu targa, ini-as anta tilawin-agi usant-d si taddart-inna, heddrent-aɣ-d ur nefhim ara. Ini-d, explique-id. Explique ayen d-hedder akken telbest-iw, nettabaɛ-d akkenni. Ini-ak ad kent-iqqar, ad kent-nawi direct ar sbiṭar. Alim s akamyun lɛesker. Yaɣ nemmut. Ṣafi direct, naweḍ-aɣ-d mmagren igumiyen, mmayu, merḥba yes-kent, bla lmeḥna. Ini d-niweḍ. Ini-as ala. Ini-as rra les papiers n ṭṭbib, n Si Lḥasen, ad kent-nawi. Atan mmutent tous, ini-as les malades tous, les malades tous. Nemmut. Ini-as lekwaɣeḍ-nni dar temɣart deg urafu. Ah, bon, ini-as les papiers ulac-iten ɣur-kent. Ini-as ulac-iten. Ini-as ihi nekkni ilaq ad nruḥ s arafu qbel, ad nawi les papiers ar temɣart, imiren ad nuɣal azekka a Si Lḥasen. Azekka i nesɛa rendez-vous. Yaxem akken ak, rul, ɛeddi. Daɣen iɛawed ṛṛuḥ-nni ziɣen yuɣal iruḥ, yuɣal, yuɣal, daɣen d ufus-nni d-yennan akken ɛeddi. Asmi d-nɛedda, d iceṭṭiḍen kan i d-yeqqimen deg-nteɣ s lfeqɛa. Lfeqɛa am tagi, di targit ur as-zmireɣ ad s-ɛiwdeɣ. Niweḍ-d akka s ifassen-nsen. Ass-an tagi tɛedda. Asmi i xedmen trisiti s ssebba-nsen, d acu i ten-id-ismektin? Nniɣ-am yettuzenz wergaz-agi, ini-as netta kan i d-yegran ccaf nniḍam tura ur mmuten akk wiyaḍ. Usan-d ar ɣur-i igad ibeyyɛen, nnan-as attan tmeṭṭut-nni d Lḥusin tura d tagi. Tura netta i d-yeqqimen ccaf nniḍam. Akken imir-nni ṭṭfen deg-i, deg yiḍ ad d-rzun, deg wass ad d-rzun, s tikwal deg yiḍ ad d-rzun, baba ad t-irḥem Rebbi, yettɛassa deg-sen. Netta yesɛa cwiṭ n rruxsa, s ar ɣur-sen winat, lekwaɣeḍ-nni la médaille-nni n Lalman, asmi t-wwin ar Lalman. Baba akka i yeskeskis fell-asen, ad d-iɛun kan, yusa-d ar ɣur-i, ad d-yazzel. Wagi lxir i ɣ-terram, wagi lxir i ɣ-terram, tasem-d ar teqcicin, taqcict n 13, n 16 n sna, d acu ara wen-d-teṭṭef deg weqt? Tebɣam ad teṭṭfem argaz-is, ruḥet ar wedrar. Tesɛam s wacu ad t-teṭṭfem, tesɛam la viole, tesɛam les bombes, ṭṭfet-tt-id, inɣet-tt-id, d acu ara wen-texdem tagi? Ah, ça y est, ça y est, ɛemmi Sliman, mbeɛd ad d-uɣalen, armi mbeɛd usan-d, yusa-asen-d ṛṛay deg uqerray-nsen, nnan-as ad tt-nessufeɣ, ad tt-nestaxer zdat wallen n baba-s, i tt-yettḥuddun, ad tt-nessufeɣ s trisiti, ad d-yini anga yečča wergaz-is, ad d-yini ar wi s-yettawin aɛwin, ad d-yini anida yettlus, tura ma ad tt-nessufeɣ s trisiti, ad d-yini mebla yemma-s. Ufan-d ṛṛay nniḍen, ǧǧan baba armi t-walan deg ssuq, ass-n d ttlata. Kkreɣ ad ldiɣ d imekli, werɛad ɛeddaɣ ad ggeɣ aɣrum, attaya yeččur-d ufrag n lɛesker, baba mazal d-yusi si ssuq. Ǧǧan-t walan-t dinna. Armi d-yeččur ufrag kan, yekcem-d yiwen, qqaren-as lieutenant-major, ur yettagad ara Rebbi. Nnan-d akkagi imusnawen cettel deg udayen. Nnan ur yettagad ara Rebbi, yak. Netta i yeqessiḥen i lbeḥt-agi. Ikcem-d, yewweḍ-d kan, rran-iyi ar texxamt, aydi yiwen d annect usiṭir-inna. Yussi-s akka, yemma akk d tlawin-nni, ḥwin-tent akka i ufrag, nekkini gren-iyi ɣer texxamt, rran tawwurt, yemma ad tt-irḥem Rebbi, commence neǧda, yelli, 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 yelli. Ɣas ur ttagad a yemma, ur xemmeɣ ara i yiman-iw. Ttxemmimeɣ ɣef yemma-nni ttmeǧǧiden akken fell-i, lfeqɛa-nni tefqeɛ akken irkelli. Maɛlic a xalti Messeɛd, akka. Tura atan ggran-d wussan. Aydi-nni, amer ur ugadeɣ ara aydi-nni, ad xedmeɣ akka, ad mceččabeɣ d lɛesker-nni, mi ugadeɣ ad ḥerkeɣ gar lɛesker-nni, ad imuqel i weydi. D aydi-nni i ugadeɣ kter lɛesker-nni. Asmi qqar kan a yelli ad tt-id-iẓer lɛesker, wissen deg-s aydi, ad terwel ɣef tlawin, qqar ad tuɣal, a yelli taɛebbuḍt ad tuɣal. Almi d asmi ikkes-d lmus. Ikkes-d lmus, ismesd-it akka ar da. Yeṭṭef akka inat-nni-ines, ismesd-it. Yenna-k, ihedder yis-s trumit, yiwen d agu, yiwen d apli. Ixeddem ar ɣur-sen neɣ d agumi, qqaren-as lɛerbur di lkazarna-yagi n l'étoile i yella. Yettɛedday-d akka deg wass. Yenna-k teẓriḍ ara m-d-yeqqar ad d-mleɣ, nniɣ-as ad kem-negzem cwiṭ cwiṭ s lmus-inna, upanyar-nni yessemsad akka. Nniɣ-as, commencez. Yerna akken d-wleɣ s yemma. Nniɣ-as commencez. Bṣeḥ d acu ara wen-d-iniɣ? Isers-d lmaṭ. Asmi walan, muqlen ssaɛa, walan qrib ad ikcem baba. Lukan t-id-yaf baba ass-n ad immet dinna, neɣ ad ineɣ lɛesker-nni. Ad yejbed lmaṭriṭ, ad yeqqar-as kan, ayagi ad yettas ar teqcict yellan ar ɣur-i, ad s-ssufrin akka, nekk ttmuquleɣ, rniɣ xedmeɣ fell-asen, nekk i iḥudden yemma-twen si Lalman. Ɛeddan nnan-as, muqlen ssaɛa, nnan-as ali. Zwaren-iyi zdat-sen, ssufɣen-iyi tewwurt, kecmen, ssufɣen-iyi tewwurt n wadda. Nruḥ lkumi, lkumi, sdaw yexxamen-agi imir-nni, Muḥend At Yeḥya, d lkumi ala tiqreɛtin, tḥafi, anta i teqqar-as qqimen idammen di tfednin, wa cacren, aydi-nni sya, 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 i d-izeg uydi-nni. Nitni di sebɛa yid-sen i d-yiwin. Bennun likul-agi n l'étoile, asmi t-bennun ass amezwaru, jemɛen ccɛeb ibennu-t. Ma nxeddmen akk ɣef ccɛeb, sexdam-iten urumi. Akken i yi-d-walan, ḥebs akk ccɛeb-nni, ttmuqqulen s annar d-yawi. Ur ad yejbu, yejba-d Waɛrab At Belqasim Muḥend, winna yettjaxan akkenni, deg lweqt-nni, netta i ssexdamen. Yejba-d ferḥeɣ, nniɣ-as ad iyi-iḥudd tura, netta yessen-iten, ad iyi-iḥudd, as-yensa ara tawim taqcict, taqcict atta daxel ubaryir, attan ar baba-s i tella, atan di tezgi, ur zmireɣ ad wen-t-id-ṭṭeɣ. Xedmeɣ-as akka, nniɣ-as a ɛemmi Aɛrab, s annar d-yawin akka tura. Xedmen deg-i lbaṭel, wten-iyi, xedmen deg-i lbaṭel deg uxxam, tura ay ssufɣen-d, s annar d-yawin, yejbed akka lbista-nni seg ufus-iw. Yejbed lbista, yessawal ala. Ur d-inni ur ttagad, ur d-inni akka ad ternuḍ lbeḥt, ur d-inni. Rran-iyi s axxam. Zwaren akken zdat-sen, rran-iyi s axxam n Ḥmed At Ɛeqla. Ɛeqqal Ḥmed, netta yesɛa tameṭṭut n gma-s Ɛeqqal Arezqi. Ad tt-awin ula nettat, ad aɣ-awin ar yiwen n umḍiq, ad xedmen trisiti. D acu n ssebba trisiti-nni i s-ḥerṣen ar ɣur-s bac ad iniɣ ma yemmut neɣ yella, xaṭer tikkelt-nni cukken nɣan-t. Asmi nɣan Belqasem At Keccaḍin, ad t-yerḥem Ṛebbi. Belqasem At Keccaḍin-agi yuder-d seg udrar, yuder-d deg umḍiq n wagi. Wagi yeqqimen, Lḥusin yeqqimen, netta yenna-as a Lḥusin, ma tugadeḍ Ṛebbi, ass-agi nekk ara iruḥen ar uzaɣar, ad d-ɛerḍeɣ cwiṭ n seksu. Iseqqal s weksum, ad ẓreɣ arraw-iw. Balak ad ẓreɣ arraw-iw, ad ɛerḍeɣ cwiṭ n seksu, ad mmteɣ, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Yenna-as a Belqasem, ur tessineḍ ara ansi ara tɛeddiḍ, ur tessineḍ ara ansi ara tekkeḍ, Fransa attan tettɛassa deg-neɣ, si ssaɛa ɣer tayeḍ. Tura ad k-fkeɣ wagi itteddun akka yid-i, lameɛna ɛasset iman-nwen ansi ara tɛeddim. Nitni uɣ lḥal mi d-ssersen akkenni, ɛyan deg-sen ccɛeb-nni. Ikker yiwen wexxam deg Urafu, zzenzen-ten, xaṭer heggan-t-id i Lḥusin, Lɛeqqal Arezqi ad ten-id-ssersen, heggan-asen taqerract, nnan-as tikkelt-agi mi ara d-asen, ad ten-nekfu. Ad nhenni, xaṭer wiyaḍ fukken akk, igad-agi i d-yeqqimen d tadsen. Ass-nni mi ara s-nni beddlen-as amḍiq i Lḥusin. Iḥell-it umjahed-nni ara yemmten akken i yessawel-as-d lmut. Mektub. Yenna-as nnaɣ a Lḥusin, ma ur tugadeḍ Ṛebbi, nekk ara iruḥen ass-agi deg umḍiq-ik, ad d-ɛerḍeɣ nneɛma n Ṛebbi. Yenɣa-ten weɣrem d ufermaj, msakit d lmaqarun d userkem n waman. Ikker yedda-yas lebɣi, wagi iɛuss deg umḍiq-is n lmujahedin, iseččay-asen i imuḍan, yesgaw datan, anga yella rrifij imuḍan. Yedda-d winna d uberrani i d-itteddu akken Lḥusin. Winna d aberrani, yetteddu-d d Lḥusin. Yessen abrid. D amjahed. Armi d-iwḍen ar yiwen umḍiq, ur ten-id-qqareɣ ara, nitni ẓran iman-nsen ad slen, mazal win i ten-izenzen ur yemmut ara. Yella, atan d amɣar tura, yettaɣ la retraite n Fransa. D'accord. Berkat, yekfi-t. Nniɣ-am mbeɛd imir-nni ɛeddan akken qqimen nnejmaɛen d tajmaɛit, nnan-as acu ara nerǧu wigi. Tura d lweqt ad d-awḍen mayu. Ad ten-id-zbiren igaden-nni. Ad sen-d-nesber lɛesker. Iruḥ win ten-izenzen direct ar mayu, ata yezwar-ten-id lɛesker, yezwar s amḍiq-nni s wazal n rbeɛ n ssaɛa. Yejbed Belqasem At Keccaḍin, ad t-yerḥem Ṛebbi, netta d uberrani-nni, akken i ten-id-ifka yid-i sin-nni. Llin deg yidis-nni n Truku, rren-d akka s aɛerqub-nni n At Yeḥya, rrafalin fell-asen dinna. Belqasem yeɣli, amjahed-nni aberrani yemneɛ, yeblisi, yezger, yeddem tiyita, iruḥ kan akken d icercuren idammen, yezger deg wasif Ubeɛli, iruḥ, ɛudden deg win d Lḥusin. Yeɣli deg wabɛaḍ imukan. Belqasem ufan-t. Yuɣal cceɛb-nni idewwer fell-as, ufan-t yemmut deg yiḍ, ruḥen neṭlen-t di terga. Ɛudden akkenni ur ten-id-yettaf ara lɛesker, ma ulac ad ten-ineɣ daɣen, ziɣ ttasen-d ɣur-wen, ziɣ nessakm-asen, ziɣ ttmagaren-ten. Ɛeddan ffren-t, ffren Belqasem s tkeccadin-nni, zdaxel n terga, serrḥen-d i wasif Iwaqquren, targa Iwaqquren tetteddu fell-as, tettas fell-as d icerruben, lɛesker asmi d-yekker ṣṣbeḥ nnan-as nenɣa lɛecc-agi, nuɛa yeɣli, yeɣli Yidir Lḥusin. Wis sin ur ssinen ara. Asmi d-yewweḍ nudan, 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 ur ufin ara, ur ufin ara, ur ufin ara. Rren akkinna, armi d-ufan amḍiq n terga tetteddu, yettban-d uqerru-ines. Seddaw iceḍbuben, iceḍbuben rran akkin. Jebden-t-id, ufan-t kcadi Belqasem. Ruḥen-d ar imawlan-is ar dagi. Iwin yemma-s, terturin-tt, helken-tt s teɣrit, tt-irḥem Rebbi tura temmut. Mbeɛd uɣalen-d ar ɣur-i imiren. Uɣalen-d ar ɣur-i, nnan anga yenṭel Lḥusin, ad t-id-sbeggneḍ akken i d-nessebgen Belqasem. Belqasem nufa-t, a Lḥusin mazal ur t-nufi wara. Tura d kemm i iɛelmen anga yeɣli wergaz-im, anga t-neṭlen, nnan-am-d ccɛeb. Nniɣ-as ur d iyi-d-nnin, ur sliɣ d acu yeḍran. Yenna-k arafu akken deg d-wis gaǧen-d akk ccɛeb urafu armi ṭṭlen. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara yakk d acu yeḍran. Aql-i deg uxxam, ttɛawaneɣ yemma-s, nnawaleɣ, qqimeɣ deg uxxam, baba atan ar ɣur-i, ur teffɣeɣ. Yenna-k truḥeḍ ad d-tagmeḍ deg Basal, nniɣ-as ttruḥuɣ. Yenna-k tilawin deg Basal acu ara heddrent akk ddunit attan temherwal, yekker winat ussan-agi kemmini ur tesliḍ ara? Nniɣ-as jamais sliɣ. Nniɣ-as ma ara ttedduɣ ad d-agmeɣ regglent tlawin. Ẓran-iyi semḥitem-iyi. Akken ad iyi-d-inin, ma ara iyi-d-inint ad wen-d-iniɣ. Regglent fell-i tlawin. Ẓrant ay ifassen-nwen i lliɣ. Ɛeddan nnan-as-agi ddwa s trisiti. Iwin-aɣ iman ssufɣen-aɣ ɣer Dibuliza, atan ucaṭu-nni dagi kan. S nekkini tameṭṭut Ɛeqqal Arezqi. Iwin-aɣ a yelli. Srekben-aɣ di la Peugeot, ulin-d akka d asawen. Nekcem deg uzemmur, uriɣ talwest-iw. Uriɣ talwest-iw mebɛid, truḥ-d ar ɣur-i l'image akk, tuẓ-d, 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 tuẓ-d. Ɛeddaɣ ad rreɣ ar ɣur-s, nnan viens ici Yidir. Ula d tinna d Yidir, yisem-is Yidir Ɛdidi, weltma-s n umɣar-agi. Nekkini feqɛeɣ meskint, ɣas ula nettat ad tt-id-yexleḍ. Lfud, nettat yemmut wergaz, lḥal dderja-s tɛedda. Ass-nni ma rran-aɣ ɣer yiwen uxxam, isem-is, axxam-nni, zedɣen deg-s At Leḥbib, Lalla Ɛic u Leḥbib, Ucemlal. Ma sellen-iyi-d teslit i sella, ma nettat temmut. Xedmen-iyi trisiti, nnan ad tekkreḍ ad nadiḍ amrar, ad d-ternuḍ lmus. Nniɣ-as axxam-agi ur ssineɣ ara. Ur ẓriɣ anida snusuyen amrar, wala lmus, wala. Kan nudan-d, ufan-d amrar, ufan-d lmus. Ddmen-d amrar-nni, cudden-iyi, am ikerri n lɛid. Lmus-nni ziɣen neǧǧren, ayennat-nni n trisiti, teffeɣ-d la greffe-nni. Asenduq-nni asmi t-id-sersen zdat, ur ẓriɣ ara d acu-t. Armi d imir mi t-id-sersen, imir ikumaṣi win xedmen akken akka. Atan ttuɛemt di lfilm, xeddmen-as akka i yiwen wergaz, nekk reggleɣ, ttḥassaɣ ma ruḥeɣ ɣer lfeskirat-nni. Ma ttmektiɣ-d zik-nni. Ttmektiɣ-d ass-nni-inu i ttruɣ s argaz-nni. Akked teqcict-nni daɣen akken di lfilm, atan teffer amjahed daxel, ma tuɛamt sipas neɣ ala. Di lfilm yili bamba akk yettɛeddayen lfeskirat-agi. Swaswa. Nniɣ-am almi ssalin ad sḥellileɣ kan argaz-nni, ad ssergigiɣ, ad ssergigiɣ, ar deqqal ad s-ḥebsen, ad s-ɛiwden, ad ɛiwden, ad ɛiwden, almi tura qqareɣ kan ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara, ur sliɣ la yemmut wala yella. Ur sliɣ, inek i wagi yemmuten akka kečč, neɣ ur ssineɣ ara. Neṣlaḥ ma sliɣ yisem-agi. Kullec rriɣ d walu. Yekker ameqqran-nni, lqebṭan-nni ameqqran iṛumyen n la sûreté. Asmi nessali, yella ksayi. Nekker, yenna-k tura kemm d tmeṭṭut-agi. Yenna-k kemm d tmeṭṭut-agi, jmiɛ ara tegganemt. Ɛawden tameṭṭut-nni, nekni rran-iyi lkuri n lmal. Jebden tameṭṭut-nni Tasaɛit Iḥeddaden, a s-irḥem Ṛebbi. Rran-as trisiti akken i yi-rran akken i nekkini. Asmi ssalin i tinna, ruḥen jemɛen-iyi-d. Nekk akken i wwḍeɣ ɣer lkuri-nni, afeɣ taɛebbuḍt-iw tfukk d idammen. Taɛebbuḍt-iw tfukk d idammen. Si trisiti-nni. D lfeqɛa. Jemɛen-aɣ, yenna-k cfuf. Ar tagi ara tettetteḍ amɛic, kemm d tagi ara tettettemt, ara tegganemt, ara tettɣimimt. Ma nusa-d nufa-kent-id tferqemt, cfu. Xaṭer irgazen-nkent, niwi-kent-id, nendi-kent, am akken ufrux ad yɛu tabekkiwt ad yečč. Taqerract. Ad ten-id-neṭṭef tura ssur. Ad sen-ar ɣur-kent. Nniɣ-as ur d-ttasen ara. Yenna-k ayɣer ur d-ttasen ara? Nniɣ-as ur d-ttasen ara. Yenna-k imala ad kent-nawi ar tmesni n lɛinṣer, ad kent-nɛelleq, ad kent-nebdu s tiyita, ad d-ɣlin am lqecla. Nniɣ-as wellah lɛaḍim, walu kan ad ɣ-tessewwem d ssardin, ma rran-tent-id, ma refden-d ifassen-nsen. Nniɣ-as acḥal-agi akk ruḥen, hemlen jan-aɣ, tura celɛen, ma tqehhrem-aɣ, neɣ tewwitem-aɣ, neɣ ur d-ttran din, ur d-ttruḥun. Awit-aɣ s anga wen-yehwa. Yekker ameqqran-nni yesteɛref, yenna-k imala yeqqar-d ur ttasen ara, ur ttasen ara, ur ttasen ara, ad d-naf lɛalama tajdiṭ. Tisma nnan ad d-naf akka. Nniɣ-as ma tufam-d akkenni, zlut-aɣ sya. Ḥedret-aɣ kunni. D aya. Kkset aɣilif. Ma usan-d, amer tilifas, yenna-k ma usan-d ad d-imlen, neɣ ad d-nmel. Talast ad asen-deg yiḍ ṣṣbeḥ, ad wen-d-yini atan usan-d, atan akka, atan akka. Yekker ad iruḥ ameqqran-nni, yenna-k merci. Ibuya-yi-d, yexdem akken, yenna-k merci. Ayen iqehren akken akk deg liṭwal. Dihenna, ur d-nenna ara ula d annect-a n wayen s ara ferḥen. Yenna-k lameɛna aql-aɣ ur kent-nettɛassa iḍ d wass. Deg yiḍ llan, deg wass llan, ad d-nekker ɣef 9 n ṣṣbeḥ ad d-ilin la PJ, iǧadarmiyen ar ɣur-nteɣ, la sûreté. Ar almi 40 yum. Uɣalen ruḥen ar baba, iman yettcetki kan, kul ass yettcetki ar wigad n lɛesker-nni n dagi. D acu wen-texdem teqcict, d acu wen-texdem? Nekkini, nekk i ken-iḥudden si Lalman, nekk i iḥudden yemma-twen si Lalman, wa nekkni tusam tura ar tlawin ad tent-qehren. Ruḥet ad t-id-teṭṭfem, atni di teẓgi, tesɛam la viwa, tesɛam s wacu ad ten-id-teṭṭfem. Akken imir-nni ɛeddan, nnan-as ruḥ tura awi-d yelli-k. Yernu ur d-nnin ara akken almi d asmi ufan belli yeffeɣ-d winna ad tefru lgirra, mazal aseggas ara nerfed listiqlal. Mla-yaɣ-d yiwen, ṭṭfen-t-id d amjahed, yenna-k ur ttagademt. Yenna-k qrib ad d-tban tafat-nkent, ad d-yeɣli ṭṭlam fell-asen. Yernu wagi d-yenna-k isem-is Mumuḥ, Bucriṭ i s-qqaren, yesɛa gma-s d asurti. Asurti Mumuḥ Sliman Bugecrir, winna qqaren-as Mumuḥ yella seg udrar, sekreṭir n udrar, lmujahidin. Asmi t-id-ṭṭfen, yesserɣ akk lekwaɣeḍ-nni, jamais yufan ar ɣur-s la liste-nneɣ. Qqar kan ur ttagademt, ixeddem-aɣ lkuraj. Yenna-yas briḍ, yenna-yas briḍ ma teṭṭfeḍ-d Yidir Lḥusin ad d-yawi lɛalamt deg ufus-is. S-yeqqar i gma-s-nni, ttmuqul akken nekk ma d-yaweḍ, yettmuqul anida, ad ffren ɣef tzemrin, ad ffren seddaw tzemrin, ad ffren daxel n yiger. Asmi i d-yejmeɛ baba imir-nni, nerna aseggas akken icba teqrib aseggas, tban-d imir tafat n listiqlal. Tura annect-agi akk ur sɛeddaɣ akka. Ferḥeɣ, ḥemdullah ya Rebbi, imi i yi-d-iḥuz lweqt am wagi. Tura iban-d yiṭij-nneɣ, sɛiɣ dderya teɣra, agad i d-yesɛan am nekkini ɣran, lǧil-agi, lḥemdullah, ḥazen-d listiqlal, yusa-d wayen ur nessin ara, ur nečča ayen ur nečči wara, nuɛa ayen ur nuɛi wara, surtout Lezzayer tura, attan tcuba l'Europe, qrib ad tcabi l'Europe, lḥemdullah ya Rebbi. Ayen uɛiɣ di Kanada, uɛiɣ di Lezzayer. Ayen uɛiɣ di Fransa, uɛiɣ di Lezzayer. Nekkini qenɛeɣ s wannect-agi, mačči s wučči-nni kan, mačči s llebsa kan. Listiqlal Lezzayer, nekk akal-agi qqimeɣ akka tura. Illa urumi, tura yuɣal nneɣ, lḥemdullah. A Sidi Rebbi, mi yuɣal d ayla-nneɣ, mačči nekkes-it-id seg ufus urumi. Ur ttmuquleɣ ara lǧil-agi, ttɛun ayen nniḍen. Ad sen-iɛel Rebbi leɛqel, ad ḥemmlen tamurt-nsen, ad mlilen ɣef yiwen ufus, ad mlilen ɣef yiwen ṣṣut. Ncallah a Sidi Rebbi ad teḥlu tmurt-nneɣ akka d asawen, ad teḥlu ma tḥewwes. D ayagi ṭalabeɣ ɣer Rebbi. Mazal azal n tlata wannect-a, mazal ad d-nuɣal, ncallah. Mazal, ferḥeḍ a xalti Mesɛed mi d-nerza ass-agi? Ferḥeɣ lferḥ ameqqran mi d-rzan ass-a. Lḥemdullah Rebbi ɣezzif leɛmer almi d-yusa wass-agi. Ncallah ad yiɣzif akteṛ. Lliɣ susmeɣ kan weḥd-i, ɛla xaṭer ma theddreḍ i leɛbad ur njerreb ara, ur nessin ara lmeɛna. Ma sent-id-ḥekkuḍ akka yiwen wawal neɣ sin, ad ttarrant aqerruy-nsent akka, theddreḍ akka d wakka. Ur ḥekkuɣ ara. Ẓriɣ kan lmeɛna-nni, atan ass-agi tewwiḍ ɣer leɛtab akk tesɛeddaḍ zik-nni, yelha akka i d-yesselmed. Mazal acḥal n lɛitabat i yellan. Ncallah, ncallah, mazal, lḥemdullah, yeggra-yam-d liser ass-agi. Lḥemdullah, ya Rebbi. Lḥemdullah. L'attaque n udrar Seggan. L'attaque n Jimal. Circuit n Jimal. Yini tarwa seg-win ay ccilfet kan umɣar, nettarra lmujahidin s leslaḥ-is. L'attaque n udrar Seggan yekcem-d ɣur umejruḥ deg yiḍ, yebɣu umeẓẓuɣ-is, idegdeg ufus-is. Cudeɣ-as akka, wigi, a xalti, ad nuɣal ɣur-s, ad nuɣal yiwwas, ncallah, ad ɣ-d-teḥkuḍ irkul. Am t-id-ḥkuɣ si telqaḥ. Ncallah, s teɣzi leɛmer-im, s teɣzi leɛmer-im, a xalti Mesɛed. Lḥemdullah, imi leɛtab-nneɣ yeffeɣ-d di leqraya-nwen akken ilaq, d nnuɛ akk n teɣram. Lḥemdullah, a xalti. Mi ara kecmeɣ ɣer ṭṭbib, ufiɣ tilawin, neɣ ufiɣ arrac yeɣran, ṭṭebba yeɣran. Ruḥeɣ ad ṭariɣ di Bni Messus, ɛeddaɣ ad slileɣ. Nniɣ-as, Ur tumineḍ ara d-yeggri wakka-agi? Ɣliɣ ɣef ṭṭabla, uɣiɣ d tizziwin akk warraw-iw i d-izzin ad iyi-parin. Akka. Nniɣ-as, ma maɛlic ad sɣerteɣ, yenna-k ad seḥluɣ. Nnan ad seḥluɣ a yemma. Ass-agi ad ɣ-d-tessegriḍ tesliliw, yak mi ara nessali. Ah, tiqmist-agi, neɣ ddula. Akka tesliliw Faḍma. Xalti Faḍma, cukkeɣ theggaḍ-d akka tajmilt i xalti. Ad s-rreɣ tajmilt i xalti, atan tuɣ-id acu i am-d-tenna, ncallah ad ig Rebbi yeɛjeb-am leɛbad wayagi d-iwiɣ akka. Muqel ar wigi i ɣ-d-yettwalin a xalti Faḍma. Tadwilt-agi ad kem-teɛjeb a Nadiya, d nekkini i d-ixemmen ad rreɣ tajmilt i xalti. Mačči d ayen ad as-rreɣ, meɛna cwiṭ-agi d aṭas n tɣuri. Fehmeḍ? Bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt i xalti. Tiwiɣ-d taqcict-agi, atan, lḥemdullah, i Rebbi yeɛjeb-iken wayagi nesɛeddan akka. Aql-i ferḥeɣ imi mazal xalti teḥka-d s uqemmuc-is ayen yeḍran yid-s. Tura mačči d ayen nezmer ad s-nerr, Rebbi ad sen-yernu lxir, lumaɛa ad sen-nekkes kan akka cwiṭ n ccaɣil. D ayagi ara d-iniɣ, ad s-rreɣ tajmilt i xalti yiwen usefru, ad s-ɛelleɣ yiwen usefru. Ɛell asefru. Mazal, mazal yiwet n tmeṭṭut n ccahid tameqqrant, talwest-ik, 95 sna di leɛmer-is, ilaq ad tt-id-sɛeddiɣ yiwwas ad tt-id-awiɣ. Ncallah, ya Rebbi. Ɣas ad d-hdiɣ ara ur ncfi ara ayen tesɛedda jmiɛ nekk-is. Ad d-teḥkuḍ ddala-ines. Maɛlic. Xalti Faḍma, ɣur-m asefru-yagi? Nniɣ-as ad cekkreɣ xalti Messaɛd. Tura ad s-ɛelleɣ kan yiwen usefru i xalti, ma yiwi-t-id Rebbi di ṣṣwab, heggaɣ-t d ajdid, ncallah ad as-cfuɣ. Nniɣ-as ad cekkreɣ xalti Messaɛd, tin akken ixedmen sservis. Mi d-yessirkel i lɛesker ad sradin ɣef yisem-is. Yesturturi deg-s uṛumi akken ad tezzenz argaz-is. Ɛelqen-tt am ufrik n lɛid, ɛedlen-as trisiti ur tezmiz deg watmaten-is. Xalti texdem sservis, tjuhed ɣef tmurt-is. Isem-is deg umezruy yella, ad t-id-afen warraw-is. I d as-buddeɣ d lǧennet, d lmalayek i s-heggin tamḍiqt di laxert-is. Am yeɛfu. Tenniḍ-d kullec a xalti Faḍma, tenniḍ-d kullec, am yeɛfu Rebbi. Tiɣimit yid-kent am tammant, xalti Messaɛd, ncallah ad yiɣzif leɛmer-im akteṛ. Mazal isefra, mazal isefra aṭas. Asif-agi d-tebder akka xalti Iwaquren. Asif-agi Iwaquren, t-id-awiɣ a xalti, ad rnuɣ deg wawal-im, ɛedleɣ-t d lemtel. Nekkini ma meẓẓiyeɣ, lliɣ ara di lgirra, lameɛna ma akken lliɣ, ufiɣ-d lehdur ɣur-kent. D wigad-agi i ssemǧawazeɣ almi ɛedleɣ isefra. D ayen d-ḥkunt twalti d lejdud-iw. Yeẓẓad wallaɣ-im. Yeẓẓad wallaɣ-iw, semlaleɣ-ten, ffɣen-d d isefra. Nniɣ-as uliɣ-d yiger n wasif, ɛeddaɣ-d akk d taliwin. Kecmeɣ-d abrid ukerrus d win i d aɣ-d-ittawin. Leḥqeɣ ɣer wennar aqdim, ttcummuɣ rriḥa lwaldin. Ɣer tmezyart n tɣifuft, aman-is d ddwa i umuḍin. Leḥqeɣ ɣer wedɣaɣ yeflan netta yesselyanin. Ɣer tqenṭert učemmu, din i yersent tplakin. Ners iɣzer Iwaquren, dinna ay ttemṭakin. Ṭṭfeɣ-d abrid ɣer lɛinṣer, aman-is d isemmaḍen, swant akk seg tudrin. Aql-i ɣliɣ-d d uḥanu ɣer tmeqbert n ccuhada, tin icebbḥen idurar. Yebna-yas ṣṣaneɛ taqubbet, yerna-yas neǧma wehlal. Ismawen rsen sufella, yekteb lqari s leqlam. Ur yezmir ḥedd ad ten-imḥu alamma d lxer n zzman. Allah yerḥem ccuhada, d nitni i ɣ-tt-id-yeḥyan. Allah yerḥem ccuhada, d nitni i ɣ-tt-id-yeḥyan. Tanemmirt-nwen. Cerwed weksum-iw, tanemmirt-nkent. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Acḥal i mazal i taɛebbuḍt-inu. Akka i bɣiɣ. Tura kan i d-ɛelleɣ ass-a. Dɛawi lxir, mdyana lbaraka, n tura. Yettnadin ɣef tegrawla n tmurt-is, ma kenwi tmessuwara. Ɛla xaṭer nella qrib nuyis, ass-nni nna-as lǧil-agi ur ɣ-d-yettader ara, waqila atan kan ddan d wejdid, waqila ddan kan d lxarij. Ala, s wejdid d weqdim, s weqdim ara d-nessali ajdid. Alḥemdulillah. Llan ila yettnadin ɣef tegrawla n tmurt-nsen, amek tella, amek tekker, amek tella, amek i tkemmel. Alḥemdulillah ya Sidi Ṛebbi. Imi d-yusa wass-agi, ḥemdeɣ-k ya Ṛebbi. Akka, maɛlic, awal n taggara, xalti Faḍma. Akkagi ad sɛeddiɣ sslam-iw i gma yellan di ṣṣeḥra, i Maṣi. Ad rnuɣ i tmeṭṭut n baba d warraw-is, i gma d warraw-is, i Faṭima d warraw-is, i warraw-iw di rebɛa, ur ttuɣ ula yiwen. I yelli-s n mmi ad taɣuri i baba-s d yemma-s. Tabaḥant-agi tamecṭuḥt. Tamecṭuḥant-agi di Yasmin. Muqel ar din, ad kem-id-wali. Xemmasen akka. Xemmasen akka. Ini-as ḥemmleɣ-ken. Ini-as ḥemmleɣ-ken. Yelli-s n mmi tamecṭuḥant. Ḥemmleɣ-tt, ur sɛiɣ ara taqcict, attan yefka-yi-d Ṛebbi taqcict. Tura ad wen-fkeɣ akk azul d aḥmayan i rebɛa tɣemmar n ddunit, akken ɣ-d-yettwalin. Ncallah ad ken-teɛjeb tedwilt-agi s wayen yelhan. Ad nettemlili deg wussan lɛali. Ncallah ya Ṛebbi, ig Ṛebbi nemlal s wussan yelhan. Ncallah. Xalti Messaɛd, yella acu ad d-tiniḍ deg taggara? Ad s-d-fkeɣ akk sslam i kra i yi-d-isellen, i kra ara yi-d-yuɛun. Lḥemdullah ya Sidi Ṛebbi. Aql-i nekkini di leɛmer-iw tura ssawḍeɣ ɣer 78 n ssna. Lgira cfiɣ-as irkelli. Ma d ayen cfiɣ iḍelli qrib i tettuɣ. La photo-yagi wwiɣ-tt-id bac ad teẓrem asmi sɛiɣ 35 sna di leɛmer-iw. Imir-nni ssaliɣ dderya, taneggarut Fayza, sɛiɣ 35 sna di leɛmer, la photo-yagi. Allah ibarek, teɣzi leɛmer-im, teɣzi leɛmer-nkent i snat. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Akka, s imeṭṭi d lferḥ, teggra-d ass-agi, yeggra-d uzarug neɣ yeggra-d listiqlal neɣ l'indépendance. D acu tebɣiḍ, a xalti? Ah, nekk d nekk. Maɛlic, acu tebɣa ad d-teḥku wagi sɣur-s kan. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur tettut ara, fket j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.